Я налазился из-под села репа, я уже начал бетонирование пута. Буквально прошлый пут был мало, буквально вопрос наставили бетонирование пута, новости из Брдских краев. Вот себе фантазия. Да, может, Монти Бай без проблем, я се попни, да се спусти, человек Монти Бай. Доди вам, доди, флеко. Флеко, доди. Dođi, idemo vamo, dođi. A, kakav put, Evo, ljudi dolje rade. Sad ću vati fleka da ovo ne ostane mu stope. Dođi vamo, dođi. Fleko, dođi. Dođi, idemo vamo, dođi, dođi. Dođi kod mi, idemo vamo, dođi. Moram kao da izgazi, izgazi će ovaj put. Ljudi, betoniraju.